สบายดีเด้อหมู่เพื่อน มาอีกอัน 12 ชีวิตแล้วเด้อ ยังเหลือสี่หน่วย กำลังสิแตกแล้วเด้อ 12 อันนี้ 12 ตัว เจ้าอันหัวเข่าหั่นนะ ลูกชายเจ้าหัวเข่าหั่นเด้อ Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tus no yog tus poj thib ob, raug tau 12 tug na, 12 tug los. Tseem niaj hnub raug tas zog, puag 17 lub qe, ces raug lawm 12 tug, tshuav no plaub lub tam sim no, ib lub ces nws tawg, ib tug tawg tuag lawm, tshuav plaub lub xwb. Tau 12 tug. Muab update tej ntu tej ntu rau peb saib na. Hnub no yog hnub vas thib 16 na, thib 16 twb raug nag hmo hnub hmo lawm, tab sis hnub no ces mam li muab a ham nqis rau na. No yog cov a ham nyuam qaib mos rau. Cov ob tug nyuam qhuav raug nag hmo ces tshuav muaj zog nyob hauv niam qab plab xwb na. 12 ชีวิต Mus tsom tsom no rau peb saib na tsoom phooj ywg na. Me nab xos, me nab xos nyaib liam na. Tus me ne npua khuaj nyam xwb de. Me phuj npua khuaj nyam xwb de. Me nyaij, me nyaij. Paub luaj ngam koj ngam tej mas nyaij lub neej xwb xwb. Ham tij koj vim ngam li. Tus me ham koj tej. 12 ชีวิต เอาไปต่อ แม่น้ำสองยังงามอยู่นี่ ลูก 18 ลูก 18 ตัวนะ นี่นะ งามเลย ใหญ่แล้วนี่นะ ยังบ่ได้ฮู้ว่าตัวผู้ตัวแม่เนอะนี่นะ ไก่ป่านี่ โอ้ย หลายคักดี ตั้งไก่อัน ไก่ต่อธรรมดานี่นะ เป็นลายขาวๆเลย ไก่ป่านี่ โอ้ งามหลายเลย สิลองเบิ่ง จักมีหูเข่าจักโตเด้อ แม่หูแดง แต่ว่าพ่อหูเข่านี่ บางเทื่อก็กระเทือนเนอะนี่นะ Tus no yog tus maum thib ib na, phaum thib ib no yog 18 tus na me nyuam no. Phaum no yog phaum thib ib, 18 tus phaum, no yog phaum thib ob. Muaj xyov muaj me nyuam coob no faib rau peb sawv daws na tsoom phooj ywg. Los thwm ua rooj qaib zoo rau.